Асхыс посёлок 1950 чылларда тӧстелген. Аның пӱдіриинде Илбек Ада чаадаң айланған кӧп кізі тоғынған. Соонаң оларның палалары нинҷе полған кизек чаалазығларда прайзында араласханнар. Асхыстағылар ӧнетін чаа операциязы пасталыбысханда, ідӧк тастыхти тур халбааннар. Кем дее пос кӧңнінең, кем дее контракт хоостыра парған. Мобилизация чарлалғанда, запастағы кӧп кізі чааҷы кип-азаан кизібіскен. Украинадағы неонацистерні чох идерінде посёлоктағы школада ӱгренген Дмитрий Мегеть араласхан. Ол контракт хоостыра служба апарчатхан. 2022 чылда, 19 ноябрьда, 23 частығ оол махачылар ӧлімінең чат халған. Аның пастағы ӱгретчізі Светлана Сахарованың чооғынаң, ол амыр хылыхтығ, арғыстарына хаҷан даа полыс пирерге тимде оолағас полған. Школа устағҷызы Тамара Минор Дмитрийнің кізее паарсах хылиин таныхтаан: улуғны улуғлир, кічігні хыйыхтабас. Аның пик сындыры чаада кӧрін парған. Ағаа махачызы ӱчӱн Мужество орден пирілген. Піс морсынчабыс Дмитрий Мегетьке. Ол пістің школада чарых оолағас полған, паза кӧзідім полған хаҷан даа пістің кічіг олғаннарға. Мин сағынчам, андағ хайдағ Дмитрий Мегеть полған, пістің олғаннарға хаҷан даа кӧзідім поларлар, пасхалары ағаа тиң поларға сыранарлар. Аннаңар, мин сағынчам, андағ кізілер кӧп поларға кирек. И пістің палаларға кӧзідім хаҷан даа кем-де поларға кирек поларлар. Матыр чааҷы Дмитрий Мегетьке чарыдылған хомартхы чардыны аның іҷе-пабазы Наталья паза Владимир Мегеть асханнар. Пу тусха посёлоктағы школада ікі хомартхы чарды турғызылған полған. Дмитрийге чарыдылғаны ӱзінҷізі. Ам даа ікі кізее турғызары халды. Украинадағы неонацистерні чох идерінде Асхыс посёлоктаң пис кізі чуртазын пир салды. Аймах пазы Абрек Челтыгмашев таныхтаан. Махачылар ӧлімінең чат халған полған на чир-суғҷыбыстың ады пу оңдайнаң хомартхылал парарға кирек. Оларның аттары чонның сағызында хаҷанға даа халар. Пістің вроде улуғ даа посёлок нимес, но андағ посёлок, а уже ол дин кізі чох пол парды, но уғаа ачыстығ оларға, и сағынчам, ну, чоохтанарға даа пу, ниме, табырах уже тоозыл парзын ол спецоперация, чтоб пістің палалар анда чат халбааннар. Пу олғаннар, хайзы араласхан СВО-да, улуғ кӧзідім пос чиріндегі кізілерге полча, олғаннарға. Посёлок чуртағҷылары ӧнетін чаа операциязында араласчатхан чир-суғҷыларына аймах пасха полызығ ысчалар. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.